Tomlikut tervitukset, armsat valkoisolentit ja tere tulemasta valkoisen kanaville. Minä olen Kaija-Liisa Rinnuttu. Monet videot takaisin me rääkisimme sellaista, kuidas väline kaos meidän ympär näitab seda, kui lähedal me oleme muutustele. Oleme lähedal, oleme väga lähedal. Välistele muutustele ka. Aga eelkõige see väline muutus, siis ma unustasin rääkida sellest, et tahtsin rääkida ka sellest, kuidas meil välistele muutustele eelneb tegelikult sisemised muutused. Ja see, ka see, mis toimub meie sees ja kuidas kollektiivteadvusel, teadvuses, inimestes, kollektiivteaduses toimuvad muutused, tohutud muutused on toimunud ja toimuvad edaspidi. Siin on ammu ennustatud seda, et need kõige suuremad muutused toimuvad pärast sügist pööripäeva, ehk siis pärast septembri lõppu, 21. septembrit. Aga see algas siis selle augusti täiskuuga 22. augustiga, kus need välised muutused, need nihked kollektiivteadvuses saavad tõeliselt võimsaks ja kõige suuremad muutused kollektiivteadvuses inimkonna ajaloos toimuvad, algasid nüüd sellest 22. augustist. Ja kestab see ärkamise ja äratamise periood. Ja see võib luua siis väliselt hästi palju segadust, hästi palju suurt kaost. Ja see näitab ka seda, et väljas toimuvad hästi suured muutused ja muutused toimuvad eelkõige ja on toimunud inimkonnas sees kollektiivteadvuses, aga eelkõige nagu inimeste sees, kus inimesed, see on see koht, kus ja see on see periood, mida tegelikult on valgusjõud oodanud, et inimesed ärkaks massiliselt teatud kriitilise massi täitumisele, mis käivitab siis kõrgemate jõudude poolt teatud senaariumid füüsilises reaalsuses ka. Aga, ja see on üks asi, mida on, need, kes on vaadanud alternatiivseid kanaleid, siis sealt on ammu läbi käinud juba aasta tagasi, käis läbi selline lause, et mitte miski ei saa peatada seda, mis on tulemas. Ja see on see asi, mis meil praegu on, et see, need kõik sündmused, kaasa arvatud füüsilised sündmused, aga eelkõige inimeste kollektiiv ja inimkonna kollektiivteadvuse nihe ja kollektiivteadvuses toimuvad muutused on need, mis on täiesti vältimatud. Ja need on need asjad, mida me oleme oodanud nii kaua ja see on ka põhjus, miks need välised sündmuseid ei ole niimoodi sellisel viisil nagu avaldunud füüsilises reaalsuses, nagu me oleme oodanud, on põhjus selles, et see inimkonna ärkamise ja muutumise protsess on olnud pikem, kui alguses arvati, aga praegu on siis see, kus algselt see ärkamise ütleme graafik või kuidas seda nimetada, skaala on olnud väga selline lauge, aga nüüd on see koht, kus on tunda, kuidas ta läheb nagu täie jõuga lakke ja see on nüüd see koht, seda ei ole võimalik peatada enam. See on selline vägi ja tumedad jõud teavad seda ja on täiesti võimetud mitte midagi teha, tegema sellega seoses. Nad ei saa seda peatada ja mida rohkem väliselt siis seda sellist hullust ja kaost on, mida rohkem üritatakse manipuleerida, veel nagu kahjustada inimkonda, seda suurem on see tõendus, et neil on hirm ja nad rabelevad veel viimaseid hingetõmbeid. Nii et aga meie laseme oma soodu edasi, meie hoiame oma sagedust, meie oleme oma väes, meie üritame olla nendele toeks, kes alles ärkavad, ja see on see, mida meie saame teha ja see on see meie ülesanne, nii et valguse kanali vaatajate sõbrad tuttavad kõik, kes vähegi on nii-öelda teadlikud,
siis kutsun üles vaatama Valguse kanaliga varasemaid videosid ja seminare, minu enda seminare, sest seal on see informatsioon, mida järjest rohkem inimestel on vaja teada, olla kursis, et mõista, mis siis tegelikult toimub, mis on toimunud, kuhu me oleme sattunud, miks me oleme siin, nagu me oleme. Ja see 13. seminari 13. osa on juba mõned päevad olnud saadaval, nii et ja see need lingid ja registreerimislingid ei aegu, nii et oled oodatud vaatama Valguse kanali varasemad videosid, oled oodatud vaatama Kaia-Liisa sisemise tarkuse kool Facebooki lehelt poolteist aastat tagasi alustatud siis laividega, kus on hästi palju vajalikku informatsiooni mõistmaks seda maailma, kus me praegu oleme ja mis moodi see maailm toimib ja toimub. Ja see on siis see, mis annab sulle natukenegi sellist tuge jalgade alla, kui välised asjad on just kui nagu väga suures kaoses. Aga me oleme tõesti väga lähedalt sinna, kuhu me peame jõuma. Nii et sellised olid sõnumid täna ja kohtumiseni juba õige pea Valguse kanali. Kohtumiseni.